Wszystkie auta zostały kompleksowo zabezpieczone. Audi Q7 pakiet Ceramic Pro 9H, Audi A8 renowacja lakieru, również powłoka Ceramic Pro 9H, auto z 2015 roku. BMW 7 w pakiecie Platinum, całościowe zabezpieczenie bezbarwnymi foliami ochronnymi, Cliff Design, do tego pełen pakiet Ceramic Pro, felgi, szyby, skóry. Teraz wystarczyło wykonać przegląd folii, pierwsze mycie po miesiącu, no i auto prezentuje się rewelacyjnie. Nasz samolot Cessna, który zabezpieczaliśmy rok temu, pakiet Ceramic Pro z zewnątrz, wewnątrz, skóry, szyby, no i przede wszystkim, co najważniejsze, nowy lakier, który klient rok temu polakierował cały samolot, no i zależało mi, żeby zachować taki wygląd jak najdłużej. Eksploatacja, latanie z tą powłoką Ceramic Pro, no jest coś pięknego, samolot nie brudzi się, samolot jest cały czas czysty, a ten efekt szklistości, proszę zobaczyć jak to wszystko wygląda. I kolejne auto BMW seria 3 GT. Również wykonaliśmy u Democar, wykonaliśmy renowację lakieru, już niestety w rocznym aucie trzeba było wykonać pełną korektę lakieru. Do tego oczywiście zabezpieczyliśmy auto w pakiecie Ceramic Pro 9H Titanium.